Ana qızına dey, Alime, eki-üç aftadan soñ biz saña qardaşçıq satıp almağa isteymiz, sen buña ne dersiñ? Ana, alsañız tezce alıñız, vaqıt sozmañız, men bugün balalar bağçasında öz qulağımnen eşittim, birinci marttan soñ elbişege fiyatlar köterilecek eken. Tasavvur etiñiz, medresede din ocası ders alıp bara edi ve balalardan soray, Balalar, er şeyni körgen, er şeyni işitken, er şeyni bilgen kim ola? Beş yaşındaki Enver yerinden turıp, Men bilem, bilem, o bizim qomşumız Zerapte, dey. Bir kün oca talebege dey, Ferat, seniñ yapqan ev vazifeñ er kesden yaramay. Men bu aqta babada bildirmege isteyim. Pek yahşı yaparsıñız, ocam. Belki endi babam ev vazifelerini yapqanda diqqatıñızı alır. Bir kün ana ve bala şeerde yüreler. Ana, ana, baqsañız, anavı emceniñ başında bir tel saçı bile qalmağan. Yavaş, yavaş üşüdüm. Yani saç olmağanını anavı emce özü bilmey yoqsa? Bir kün bala babasına dey, Baba, baba, rica etem, almız maña truba, men çalmağa isteyim. Yoq, yoq, almacam. Yalvaram, babam, men çalmağa isteyim. Yoq, ayttım, almacam. Ya ne içün? Çünki men işten keç kelecem, sen maña yuqlamağa bermeycen o trubanen çalıp. Yoq, yoq, babam, siz sağ oluñız, men siz yuqlağan soñ çalarım.